Woto yaa Wẽnnaam goamã kelgr wakate tɩ tõnd rat n pʋʋs yãmb fãa ne tõnd Zu-soaba Zeezi Kirist bãmb yʋʋrã la bãmb maasem yĩnga. D pʋʋsda yãmb fãa gilli sẽn be kelgr pʋga bɩ Zu-soabã ning yãmb kelgrã zug barka tɩ vɩɩm sẽn kõn sa na yɩ tõnd fãa poeere a Kirist Zeezi maasem yĩnga. La f zĩnd ne yaa wakat kãngã la wakata fãa Kirist Zeezi sẽn vʋʋg n bas kũumã bãmb maasem yĩnga. Dũnã tõnd sõsgã na n yɩ koe-zug ninga sẽn gomd laafɩ yelle, laafɩ yelle. La koe-zugã a bee Hébreu sebrã pʋga, Hébreu dãmba chapitre 12 sẽn zemse n sɩngẽ verset 14. Hébreu rãmba chapitre 12 verset 14. Ne yãmb la na n karema bũn ning sẽn gʋlse zĩig ning tõnd sẽn togsã. B yeelame bɩ y bao tɩ laafɩ zĩnd yãmb ne nebã fãa sʋka la y bao pʋ-peelem, tɩ pʋ-peelem sã n kae, ned ka tõe n yã Zu-soabã ye. M leb sẽn dɩk sõma tɩ d kelge. Bɩ bao tɩ laafɩ zĩnd yãmb ne nebã fãa sʋka la y bao pʋ-peelem, tɩ pʋ-peelem sã n kae, ned ka tõe n yã Zu-soabã ye. Wẽnnaam gomdã tõnd yĩnga dũnã daarã la woto. La zĩig ning tõnd sẽn karemã gomda laafɩ yelle la pʋ-peelem yelle. Yɛla yiibã dat n yetɩ laafɩ wã ne pʋ-peelmã yaa bũmb ninsi Wẽnnaam sẽn date tɩ tõnd paam d vɩɩmã pʋga n na yɩl tɩ tõnd sẽn yaa Kirist Zeezi tẽedbã, tõnd sẽn yaa neb sẽn dɩk sore, yaa sor togdba n dat n kẽng la d kẽ Wẽnnaam sormã pʋga. Donc yɛla yiibã pʋga Wẽnnaam datame tɩ tõnd tõog n segl n sa tɩ tõnd sã n yaa laafɩ na-biisi, laafɩ neba, la tõnd sã n tar pʋ-peelem, yɛla yiibã na n sõnga tõndo tɩ d kẽ Wẽnnaam soolmã pʋga nana nana. Wẽnnaam soolmã kulengo na n paka yalengo tõnd yembr yembr fãa yĩnga. Donc pipi wã Wẽnnaam sẽn dat tɩ tõnd bao bũn ninga tõnd vɩɩmã pʋga yaa laafɩ ne nebã fãa gilli. D yɩ neb sẽn baood laafɩ ned d ba-biisã fãa ne ned buud fãa sẽn yaa ãdem yagenga n be dũni kãngã zugu, d bao laafɩ ne a soaba. Yaa sɩda tɩ moos yeelame tɩ wa tɩ d zĩndi yaa wa tɩ d zabe. Dẽ d miime tɩ tõnd sẽn be ne taaba vʋɩ-kãngã pʋga la tõnd zamaanã pʋga, d zagsã pʋse, d wẽnd-dotã pʋse, raasã pʋse, tʋʋmã zĩis pʋse la zĩig ning fãa tõnd sẽn n segd nebã tɩ d pɩʋʋg taaba, n get taaba, n pʋʋs taaba zĩ-kãens fãa pʋga wakat ninga pa nana ye. Tõnd lagm n taarã ne neb kẽere pa nana ye. Wakat ning tõnd yaa zaba, yaa pa wʋm taaba, yaa kis taaba, yaa pao taaba, yaa gom yoodo wall yɛla taaba sẽn kɩt dẽ tɩ tõnd pa paam pa tar laafɩ ne nebã ye, wall nebã pa tar laafɩ ne tõnd ye. Zũnglu tõe n kẽ tõnd ne nebã taab sʋka tɩ laafɩ ka be ye, tɩ yaa ges taab nin-yɩɩga wall paoog taab d sũyã pʋse, wall tõnd goamã menga yaa tʋya, yaa gom sẽn paoog nebã taaba, yaa sẽosgo, yaa kisgo. Wakat ning menga tõe n tɩ taab pãb taaba. Wall pao taaba neb sʋka la Wẽnnaam sebra wilgda tõndo tɩ tõnd sẽn yaa Zu-soaba Zeezi Kirist karen-biisã bɩ d rɩk bãmb mengã mamsgo tɩ tõnd miime tɩ tõnd Zu-soaba Zeezi Kirist boonda bãmba tɩ laafɩ na-biiga, laafɩ na-biiga. Tɩ bõe, d neeme tɩ Zu-soaba Zeezi bãmb paasa tõnd ne Wẽnnaam dat n yetɩ Wẽnnaam sũur sẽn da puud ne tõndo tõnd yel-wẽnã yĩnga, Wẽnnaam sũur sẽn da sãam ne tõndo tõnd kɩɩsgã yĩnga. Yãmb sã n tar y biiga tɩ biiga kɩɩsd yãmb noor wakat fãa, yãmb pa tõe n paam sũ-noog ne a soaba ye. Donc Wẽnnaam sũur ra pa noom ne tõnd ye, tõnd sẽn da yaa kɩɩsdba, tõnd sẽn da yaa yaoodba, yaa wagda la pʋtõ rãmba. Rẽ kɩtame tɩ Zu-soaba Zeezi sẽn yaa laafɩ na-biigã, bãmb wa n paasa bũmb ning sẽn da be tõnd ne Wẽnnaam sʋkã. Bãmb wa n kɩtame tɩ laafɩ zĩnd tõndo ne Wẽnnaam sʋka. Bãmb wa n kõ tõnd Wẽnnaam laafɩ la b wa n kɩtame tɩ tõnd tar laafɩ ne Wẽnnaam. Alors bãmb wa n luda tõnd yel-wẽna, bãmb wa n dɩka b menga tɩ lebg maan vɩɩga na yɩl n lud tõnd yãnde Wẽnnaam taoore, n lud tõnd yel-wẽna la a paasd bũmb ning fãa, zabr ning fãa la sũ-pugr buud fãa sẽn da be tõnd zugu, tõnd ne Wẽnnaam sʋka, n na yɩl tɩ tõnd paam lagm n taare, tõnd paam laafɩ ne Wẽnnaam. Dẽ Zu-soaba Zeezi bãmb yʋʋrã pʋga laafɩ bee be tɩ Wẽnnaam sebra yeele zĩig ning fãa tõnd sẽn n tõe n pʋd Zu-soaba Zeezi Kirist yʋʋrã, d bãng tɩ bãmb sẽn yaa laafɩ na-biigã, zĩig ning fãa tõnd sẽn na n yaagd noor n pʋd bãmb yʋʋrã, tõnd tog n maana tɩ na n maan bũ-ninga, d tog n dɩka d pãngã gill fãa n tʋm tɩ laafɩ zĩnd zĩ-kãng pʋga tɩ pa zemse tɩ tõnd pʋt tɩ tõnd Zu-soaba Zeezi Kirist yʋʋrã la d le yaa zab-zabdb ye, d yaa neb sẽn n tʋʋda, n wɩta, n gom gom yoodo, n sẽosdẽ la d purisdẽ wall kis neb a taaba. Bũn-kãng pa zems ne soab ninga sẽn yetã yaa Wẽnnaam biiga la a paama fãagr ne yel-wẽna buud buud sẽn be dũniyã zug n namsd ninsaalbã la a yaa pʋ-peelem ned ye. Wẽnnaam sebra yeele b rãmb ninsi sẽn kɩt ne tɩ laafɩ zĩnd bãmb ne neb a taabã sʋka, ba b paoogba, ba b tʋʋsba, ba b gom yoodo, b rãmb ninsi sẽn baood laafɩ wakata fãa ne neb a taabã, bãmb dãmbã b kasetã yaa tɩ Wẽnnaam taoore b yaa Wẽnnaam kamba. Ned ning fãa sẽn na n sak n koɛ menga tɩ b tʋʋsa t'a sĩnda, walla paooga t'a sĩnda, walla maana wẽnga t'a pa maan wẽnga n lebs ye, tɩ paooga t'a pa paoog n lebs ye, ned sẽn n pa rɩkda mengã kẽes zab pʋga wala bagã la ned sẽn tõe a menga n baood laafɩ wakat fãa ne a paga, ne a sɩda, ne a kamba, ne a wẽndoog neba, wall ne nin-bugd buud fãa, yaa patron walla yaa zoa, yaa yaka, n baood laafɩ ne nebã fãa gilli wakata fãa, toog pʋga wall laafɩ pʋga, noog pʋga wall pa noog pʋga, tɩ yẽ baood laafɩ wakata fãa n pa rat t'a moorã yõsã ne neda, yẽ soaba yaa Wẽnnaam biiga. Rẽ n kɩte tɩ yaa sõma ne tõndo tɩ d bao bũmb ninsi la tɩ yetɩ na-kẽng ninsi, na-kẽnd ning sẽn na n sõng tõndo n me tõnd sɩɩsã wala Wẽnnaam kamba. Mam tõe n meem sɩɩgã, yãmb tõnd tõe n me d sɩɩsã ne bũmb ning sẽn pa tar yõod Wẽnnaam taoore. Zabr pa tar yõod Wẽnnaam taoore. Mam tara bʋʋm, yẽ pa tar yõod Wẽnnaam taoore. Wẽnnaam pa baood ned ning sẽn tara bʋʋm ye. Wẽnnaam baooda a soab ninga sẽn yaa laafɩ soaba, a soab ning sẽn baood laafɩ baa fo tar bʋʋm. Yaa wala tõnd sẽn ning get tõnd circulation wã waoogdɔka wall tõnd Burkina Faso getame tɩ wakat ninga. Nina sẽn get tɩ yẽ tara priorité wã bala tɩ sora yaa yẽ so wã aye a pa le geta goabga a rɩtgo n bãngẽ ned n wate ned pa wate aye yẽ sẽn tar priorité bala a sãn ta wala ba yaa carrefour yãmb yãtame t'a a paasda vitesse bala na ka neng n loogde boto wã yaa sõma la pa ta ye ned fãa tog n maana gũusgo fo sãn dɩk f priorité wã n na n mum f nin n na n kẽne a f priorité wat n kɩtame tɩ fo tog n be yaadẽ rẽ kɩtame tɩ Wẽnnaam pa get la pa baood ned ning sẽn tara bʋʋm ye baa fo tar bʋʋm tara priorité wã fo tog n maana gũusgo tog n sika f menga fo tog n ba wa laafɩ fo tõe n basa f menga n basa f bʋʋmã n leb n sik f menga n bao tɩ fo ne ned ning sẽn paoog fo wã fo ne yẽ soabã paam tɩ moorã zems taaba fo sẽn pa rat tɩ zũngl zĩnd yãmb sʋka yĩnga Wẽnnaam dabeem zoeesã sẽn be yãmb sũyã pʋs yĩnga rẽ n kɩte tɩ tõnd sikd d menga n maan woto rẽ pa yetɩ tõnd yaa pãn-komsem dãmba wall tõnd yaa nin-yaalse b rãmb nins taoore tõnd sẽn sikd d mensã ye pa yetɩ tõnd pa mid nense wall d pa tar bark ye yaa tɩ Wẽnnaam tõnd Zu-soaba Zeezi Kirist rabeem zoeesã a sɩd bee tõnd vɩɩmã pʋga la yaa bũmb sẽn yaa sɩda tõnd sɩd yaa Wẽnnaam neba Wẽnnaam ned me a pa wat ne zũnglg ye a pa wat ne zabr ye a pa wat ne no-kɛɛm ye a pa wat ne sẽosgo la paoogd buud fãa ye tõnd togame tɩ d alhaala la d yel-manesmã zemsa a soab ninga sẽn fãa tõndã la soab ning sẽn yaa tõnd tẽebã tõnd dĩinã taoor soaba sẽn yaa tõnd Soaba Zeezi Kirist la tõnd sã n sɩd gese bãmb menga Zu-soaba Zeezi boonda bãmb tɩ laafɩ na biiga Zu-soaba Zeezi sẽn kẽ zĩig ninga fãa yaa laafɩ Zu-soaba Zeezi yʋʋra sẽn pʋd zĩig ninga fãa bãmb wata ne laafɩ b wata ne nimbãan-zoeere b wata ne nonglem b wata ne sik menga b wata ne sõngre la laafɩ Zu-soaba Zeezi yʋʋra sẽn be zĩig ninga zabr ka be be kʋ taab ka be be pao taab ka be sẽo taab ka be be rẽ d neeme tɩ bãmb menga neb sẽn yaa Wẽnnaam biigã n pid ne ziiri la pãnga la vɩɩm la tõog buda fãa bãmb sẽn wa n da be kũumda pika zugu n be namsg zugu namsg wakate tɩ b zɩɩmã raadẽ tɩ sodaagã wa rɩk kãndã n kõs b logra tɩ koomã la zɩɩmã na taab n kiigdẽ wã tɩ bãmb kõba ra welgdẽ wã tɩ b yĩngã ra tõsd wotoonde wakat kãngã bãmb kell n pʋʋsa bãmb baa Wẽnnaam b goma ne baa Wẽnnaam sẽn be saasẽ n yeel yaa mam baa Wẽnnaam mam kote lame tɩ yãmb kõ nin-kãensã fãa gill sugri kõ b sugri bala bãmb pa mi b sẽn maanda ye yãmb pa ne bãmb sã n wa n be toog pʋga yãmb miime tɩ wakat ninga tõnd sã n wa be toog pʋga d pa le tõe d mensã ye la bãmb tõoga b menga bãmb sɩd yaa laafɩ na biiga bãmb sɩd yaa Wẽnnaam biig hakɩɩka kɩtame tɩ bãmb pa tol n sake tɩ no-beedo yɩ bãmb noorã pʋgẽ gom-beedo walla Wẽnnaam ning b yãnde wala Wẽnnaam kãabeeba wall Wẽnna kʋya walla Wẽnna sãamyã gom kãyã pa tol n yi tõnd soaba Zeezi Kirist noorã pʋgẽ ye wilgdẽ tɩ yel wẽnna pa tar pãng bãmb zug ye bãmb welga tol zalle ne ãdem yagense ãdem biisi sẽn yaa pʋto rãmba sẽn yaa no-tood rãmba wala maam ãdem biisi sẽn yaa nin-wẽnse n pa mi gom sõma tɩ yãmb sã n paooba walla bũmb sã n pẽrg bala a lebga pʋẽ lebga kãabse lebga m na n kos lame lebga m na n fiug f zugu lebga Wẽnna sãam fo Wẽnna sãam f vɩɩmã donc ãdem biis vɩɩm la wotoonde la d neeme tɩ tõnd soaba Zeezi Kirist baa bãmb sẽn wa n be tʋʋgã pʋga tʋʋgã zugu kũumda pika zugu b wilgame bala tɩ bũmb ning sẽn be bãmb pʋgẽ wã ne bũmb ning sẽn be ninsaal pʋgẽ wã pa yembre ye welga toor zalle bãmb sɩd yaa laafɩ na biiga bãmb sɩd zemsa zãng zãng zãnga bãmb alhaala la b yel-manesmã zemsa ne Wẽnnaam Wẽnnaam yaa pʋ-peelem soaba Wẽnnaam yaa baoosem soaba Wẽnnaam pa maan yel-wẽn ye yel-wẽnd buud pa tõe n pɩʋ naaba Wẽnd ye la Zu-soaba Zeezi sɩd wilgame tɩ bãmb alhaala ne Wẽnnaam alhaala fãa yaa yembre rẽ n kɩte. Tɩ tõnd tar sũur kaseto vẽeneg vẽeneg hakɩka tɩ Zu-soaba Zeezi bãmb sɩd yaa Wẽnnaam biiga. Yaa b yel-manesmã pʋga, yaa b alhaala pʋga, yaa b nonglem n sẽn pa tũ ne fo yaa nin-tɩrga wala fo pa nin-tɩrga, fo yaa nin-wẽnga, fo pa nin-wẽnga, f maana sõma, pa maana sõma. Yaa sẽn tũ ne bãmb nonglem sẽn yaa vẽenega ne nin-buidã fãa yell, ne ãdem yagendsã fãa gilli. Baa fo yaa yel-wẽnã soaba, Zu-soaba Zeezi nonga fo, b pa nong fo yel-wẽna ye, la b nonga fo menga. Bãmb welgda fo menga ne f yel-wẽnã toore. Bãmb kisa fo yel-wẽna la pa kis fo menga ye. La b rãmb ninsi sẽn pa mi Wẽnnaam la pa tar Wẽnnaam sũurã sẽn yaa to-to wã, pa tar Wẽnnaam alhaala, n pa mi Wẽnnaam sũurã sẽn be zĩig ninga, b naada ninsaala ne a yel-wẽna ne a kongrã n kisge yãmb pa ne. La d mi bala tɩ hakɩka Zu-soaba Zeezi bãmb alhaala yaa Wẽnnaam alhaale. Rẽ kɩte tɩ tõnd sẽn yaa Zu-soaba Zeezi karen-biisã, bãmb me sẽn dog tõnd ba wã pʋgẽ wã, bãmb sẽn dog tõnd ne bãmb goamã ne koe-noogã tõnd sẽn wʋm tɩ b moon ne Kirist Zeezi yʋʋrã, bãmb sẽn dog tõnd ne Wẽnnaam sɩɩgã pãnga, bãmb sẽn dog tõnd tẽebã pʋgẽ wã, bãmb dĩinã pʋgẽ wã, b yeelame tɩ tõnd me tog n yɩ neb sẽn yaa bɔgsem dãmba, neb sẽn yaa sũ-bɔgsem dãmba, neb sẽn yaa neb sẽn pid ne nonglem, neb sẽn n pẽgd neba la pa neb sẽn kãabd ye. Tõnd me tog n dɩka bãmb mamsgo, tõnd tog n yɩ wala bãmba zĩig ning fãa tõnd sẽn mi tɩ tõnd sã n yaag n noore na n yɩ zabre, bɩ d maan sugri, bɩ d yeb rãmb ninsi sẽn na n sik d menga n bao laafɩ. D modg tɩ tõnd sẽn yaa tẽedmã ra yɩ ne tõndo tɩ zũnglum kẽ tõnd ne nebã sʋk ye. Tõnd zamaanã pʋga tɩ b ra wa yeele tɩ yaa tẽedã zagla, yaa soab ning sẽn yet tɩ n yaa Zu-soaba Zeezi Kirist karen-biiga, yaa yẽ soabã n wa ne zabrã, yẽ soabã n wa ne zũnglgã. Tõnd modge tɩ d ra tol n kõ kaset kãngã, bala pa Wẽnnaam alhaala wotone ye. B rãmb nins yaa Wẽnnaam kamba hakɩka, b yɛla fãa gill pʋga, sã n mikame tɩ tũuda ne bãmba, sã n mikame tɩ b tara yella pãnga la yella tɩɩm, ka na n tũ ne bãmba tɩ zũnglgo wall zabre wall kis taaba wall pao taaba zĩnd zamaanã pʋgẽ ye. Rẽ n kɩtɩ tɩ tõnd tog n maana tɩ na n maan bũ-ninga tɩ Zu-soaba Zeezi tõog n yã bãmb alhaala tõnd vɩɩmã pʋga. Pa tõnd pa sã n nooma tõnd ye, pa tõnd sã n datame ye, yaa bũmb sẽn yaa tɩlɛ, yaa tʋʋmde tõnd sẽn tog n maan d vɩɩmã pʋse. Ned fãa tog n gesa a zoagã sẽn be n zĩig ninga, a tɩtaamã sẽn be n zĩig ninga, a nong n menga sẽn be n zĩig ninga, n maan wãna n tõog n sik a menga, n tõog n yõk a menga, n tõog tɩ wakat ning fãa yẽ sẽn mi tɩ zĩ-kãngã wã zabr na n zĩnde, zĩ-kãngã wã yaa pao taab wakate, bɩ a tõog n yõk a menga n da kẽ yel-kãyã pʋgẽ ye. A ra pao neda, a ra wɩd neda, a ra kãab neda, a modge n dɩk alhaal ninga sẽn yaa tõnd Zu-soaba Zeezi Kirist sẽn yaa fãagd hakɩka, sẽn yaa Wẽnnaam biig hakɩka, sẽn yaa nonglem Wẽnnaam, sẽn yaa fãagda, sẽn yaa tɩrga, sẽn yaa bɔgsgo n nong nebã fãa gilli, yaa laafɩ na biiga. D modge tɩ tõnd alhaala zems a soab ninga tõnd sẽn tẽedã. Rẽ na n yɩ kaseto tɩ dũniyã fãa gill bãngẽ tɩ hakɩka fãagda to ka be dũniyã zugu sã n pa Zu-soaba Zeezi Kirist ye. Wẽnnaam sẽn yaa nonglem, Wẽnnaam sẽn yaa pʋ-peelem, Wẽnnaam sẽn yaa ba miẽ tɩ ninsaal fãa vɩɩm tara yõodo, ninsaal fãa bãmb sẽn naane yaa bãmb wõnego, la ned pa tog n pao Wẽnnaam bũn-naanag baa yembre. Wẽnnaam kãngã yaa bãmb n sɩd wa dũniyã zugu n dɩk yĩnga tɩ boond tɩ Zu-soaba Zeezi Kirist yaa Wẽnnaam biiga, la yaa bãmb me n yaa tõnd zu-soaba. Tõnd sẽn tẽed bãmba wã, tõnd sɩd bee sɩdã pʋga, tõnd sɩd bee Wẽnnaam sõngã la Wẽnnaam ning sẽn yaa sɩdã pʋga. Tõnd ka be tudgr pʋgẽ ye. Tudgr yaa bõe? Yaa kisgri. Wẽnnaam sebrã yeelame t'a soab ning fãa sẽn ket n be kisgr pʋga, n ket n be zabã pʋga wa ba-gãyã, n ket n be no-tʋʋgã pʋga, yẽ soaba bee lika pʋga, yẽ sã pa be vẽenem pʋgẽ ye. La Wẽnnaam sɩd sɩda, tõnd Wẽnnaamã, Wẽnnaam ning sẽn na n yĩng la tẽngrã, sɩd Wẽnnaamã, bãmb yaa vẽenem, bãmb pa be lika pʋgẽ ye. La soab ning sẽn be zabr pʋga, la soab ning sũur sẽn yaa wẽnga, yẽ sab ket n be lika pʋga, a na n pa bãng Zu-soaba Zeezi Kirist ye, a na n pa bãng Wẽnnaam alhaal ye, a na n pa bãng Wẽnnaam vẽenemã ye, a na n pa bãng Wẽnnaam nonglmã ye. A na n pa bãng Wẽnnaam sũurã ye. Rẽ kɩte tɩ Wẽnnaam sebra yel tõndo, ba bi-nongrse, ba bi-pɔgse, ba bi-rapa, kẽem dãmba, m yapa ba rãmba, tɩ d modge tɩ zãman ning pʋg tõnd sẽn be wã n tõog n kõ kaset ning sẽn yaa kaset sõngo, d modg tɩ tõnd tẽedbã fãa gilli sẽn be Burkina Faso wall zamaanã gill fãa pʋga, tõnd rãmb nins fãa sẽn n pʋt tõnd soaba Zeezi Kirist yʋʋrã, d modg tɩ laafɩ zĩnd tõnd nebã fãa gill sʋka, tɩ Wẽnnaam sẽn yaa tõnd soaba Zeezi Kirist ba wã, bãmb yʋʋra paam waoogr wakata fãa, tɩ ned baa ye dũniyã zugu ra tõog n yã tõnd zog yookã n wa pao Wẽnnaam ye. Rẽ kɩte tɩ d na n bõos yãmb fãa gilli tɩ wakat fãa bɩ d pʋʋs n kos Zu-soabã pãnga la raoodo la sik menga, tɩ ned ning sẽn yaa kãsenga, ned ning sẽn n yaa nen-tɩrga, wẽnd ning Wẽnnaam sẽn tõe n zẽke yaa soab ninga sẽn tõe n sika menga. Yẽ soaba la Wẽnnaam getẽ t'a yaa gãndaoogo. Gãndaoogo yaa ned ning sẽn tõe n yõka menga. Gãndaoogo yaa ned ninga sẽn tõe n gama sũuri, n da kẽ sũ-yikr pʋga, n da kẽ yel-yood pʋga, n da kẽ zabr pʋga. Yẽ soab la Wẽnnaam gãndaoogo. Sẽn kelba mam tʋka be ne neda, mam maandame sẽn date, mam pãbdame n sãeege, yãmb pa Wẽnnaam gãndaade, yãmb me Sɛtãna gãndaado. La tõnd sẽn yaa tẽedbã, bɩ tõog n yõkd menga laafɩ pʋga, nebã fãa gill taoore, wakata fãa, toog pʋga wall laafɩ pʋga, waoogr pʋga wall paoogr pʋga, bɩ d yõkd menga Wẽnnaam sɩɩga sẽn be tõnd pʋgẽ wã. Tõnd tõe n maana bũn-kãnga bala Kirist Zeezi meng vʋya tõnd pʋgẽ, bãmb bee ne tõndo. Sã n maan gũusg bala, d na n mikame tɩ wakat fãa tõnd soabã sẽn yaa fãagdã, tõnd Wẽnnaamã, bãmb bee ne tõndo. Rẽ kɩte tɩ tõnd vɩɩmã tõe n yɩ toore n welg toor zalle ne nebã taabã. Wẽnna sõngdo la Wẽnna kõt pãnga tɩ Burkina Faso pʋgẽ ka, tõnd sẽn be Kirist pʋgẽ wã, tõnd sẽn mi Kirist Zeezi yʋʋrã, bɩ tõog n yɩ laafɩ na biisi wakata fãa, a Kirist Zeezi maasem yĩnga. Wẽnna ning fãa zug barka, a Kirist sẽn vʋʋg n bas kũumã, bãmb maasem la pãngã yĩnga. Amina.